Muchos nos preguntan cómo le hacemos para que estos bebés sean tan bien portados. Así que hoy te voy a compartir un truco fácil y rápido para que puedas entrenar a tus perritos. Número 1 es que tu perro entienda cuál es su nombre y responda ante él. Te voy a enseñar cómo les enseñé a sentarse. Primero yo agarro de sus croquetitas. ¿Tú vas a aprender también? Lo primero que hago es mostrarle la croqueta y voy a ir empujando hasta que ella se siente. Y en este momento libero la croqueta. Va otra vez, pero cuando tu perrito se esté sentando dirás la palabra de comando. En este caso, sentada. Y este proceso lo repetirás con cada uno de tus animalitos o hijos preciosos, hasta con ellos. Espero que te funcione.